Guys, pura watwi wanai tong watwi. Tini pura watwi mangnai do. Tini horo bas kheno watwi wakha ta pura sai phunap kwrwi. Hingke iko tabuk kisa watwi rok thakjak bises ta khai mano. Norok omtwi hai nuk kheno ta. Moto watwi ni bai nugo hai da. Hingke bai twi no ta. Hingke ta ekdom 12 hol mane wngkha ta 40 bai soka hingke ta 12:40 hingke mane ekta bai nai hingke abono nai di sal ni condition khe bwtwi pura ekdom phai sira hai sok sui nai di ei thepung rok iko pura ekdom tang pura lai to tani hingke watwi wanai tongo and net bo server hakjak net meta ya hai khe ta watwi thok sus khlai tongkha. Chwng dari dari khai bwskango bwthang condition. Kisa phai hwnwi chwng tabuk bathak laijak. Iko. Nang road ni condition, iko road ni condition. Road ni condition. Bini handle aga wngkha si kwrwi kha, steering si kwrwi kha. Chain ni. Room thangna khelo hinwi. Lama ongkhor mane aske wari phaikha, aske wari phaikha. Nong ma na pura nahi nong mane. Asta ya. Tabuk kisa kisa thagwi. Tak hingke thalai tongwi. Tak wari wajak nai nai condition. Camera twi klai khe ses. Camera wari klai khe pura nai kho do. Jaga Mehmet Medical Hall. Je tao yang ke petrol pump nong mana ngai. Doan borok doan. Ke ko bus stand do ta ka yang Agartala thangmani ta. Yang to yang college road rok tongo. Hingke ja kisa tibin tlang nang nai. O ja bwthak laijak yang o tibin swnam tongo. Ye o tibin tlang laijak. Ka bai. So, yo.